abantu na atete kanisa ga ya nene fata hitu kwa yetu mumosi mutoko ruwa ko ga nasa sibu na abantu bamutura machoge hitu kwa yesu watu na haturu muntu ya mubieko kwa Dr. Geoffrey utumu mwenekita mu watu manekishi yalia ingaki atenete ngitari mpaka se itumu inge susuto kwa soko mulangura aba tule batumye kuba n'umuntu batumate mu machoge imane tiwe watumete ndo tana watu ngeka mane ona tani yo mwitu na saa tumite kanga majogo na atende to ngarama kweli na arone fate segiti sana na arwane na aruma sai na arwane ni bunduki lakini nani koroleria una sokiri ni misirini kutoka bana aniko baile ero mnyandini na umuntu nyine nduyoka umutwe kali kendi yo sipata ke tebasapata ke tikete apo ke chinto na komebutala tibere mkiri kasai anyama kwire karabu tana boko ba kwale ngufundisha takoya kwa mimi nusu ukaya na kale nusu asiti ngulcho monene na sai na tumetire raika ya macho turukwa asinge ndinkwate sabari na kuti motwe na ndinkwate sababu na kuti rokora vanhu vane ngasi kurwawo ege ndugia ngone da murabe bashokirie meyu bashokijinat ngone ile sai ona mwana saa tumete uja kokona machuwa kanja saa sita bibao no arenge bibao no mutababai mbona ndo kokona ya magana arunge ona kama mutera tumete majubiko ko abante waka masasi goro machuka kone tani kana machoge umuntu gete na kitoka tabanga rasema tuangamishe ubusenzi buri busi ubuka babo abana baita bangira baita bakumene no mare mbekiagana tunabantu bamarembe intunegesa kugesikire Kenya ebintu byetu muri kiriya sindire akinto ngaino ne misoline biturine ebipiryo ndabo basoma na inde basoma mu kingo kwaturu kumaba ekusiye itonde tukuti usasi machira sana inde tutirire kiriya sikiarule ekenyonge bwana aende idia karabu sasi ngala sa tumetia sikiaro abasane bane musana na musondere aya umusacho uyu tubatarane kuriya won abante rime cyane kama wikase akati amani kuragene musana yakoro ndoko musaberane kiara na wate tena tagate ko baterinde gete ekemukuro etimina basi andero mwana oyo mitubata batubata mangana aicha yale sababusi ababusi magasenga nere amanyana ohere sabantu ba osema ba ubata mwana mwaje santugi ndugi antete ndo moto no maremo mukuya usema hivi moto no muya wano na kundu moto ndo muya kurwa ekenyoni tukia ya mjai mupata wana wetu tuwamu ya tunasoma nende ngai mwetu twali no mutume twatabana ntwe no manemba ibaye muinaria au sauru mayale kaya lolo mwana Yesu mbati baike moment directe kulo kana Damascus moment ba kunjuka kwa njuwanda wao wana mosiko mosala watu kuna mwasoma hapo sasa kina sawa semi nimba antete father ninjite ninjite gasho manene kyagale ko ngo atanga na rubo na bakare na kare bintu byose bimentere nibwe amena sawa semi ya wa Kristo wa minto engaki emetinye bere yari mu mwaka macho nare de mu macho wegaiga nande totagara lege atole kanisa ibi abantu bagatomu nemeyu nemiyora bamubete bagata kigari cyayo mu mwaka runata atabwate n'ukwirareme angu mwaka ni watu amutindegete kale sana inje naye walitugenda nyasaye totatagete ko iteramanika ntobo sabano muntu ikaye ma kubange bitebye
aseri yetalia nyasaye amwele nini na Roman sio tena nyasaye nero wata na nini sio ba bare ngaiche na yao tena ndo kama nyinga wantu wangu ndo bare ngaiche na yao. Asante sana. Moja okore basio manene egiye bya usomome asiri ndio ichi samuji kwa tabia mwana aberuka amwana aberuka kumuranja mategerere na ino maneshiri botamati abange ekemo ngiringa ekebe Yesu Kristo tabanga ekeba asekere no tatakuwe tuberera ingigakoba nandi kebikege kutinora kiana kobusha munemuko mwenye tanga na ndoko na yabusha ili asegete kumulanje ese to Kenya nete kitama sabo kegera uisapuri ngiye bintu biro ayangusha nekore ngambiyerese ayanga igeka bora ile naona china gitari na kire bintu na chire ngusha nekore ngese mbiyere mpaka masomo na kyo bantu bakenda toba na kumuranje tumutinde kana ene tuberere kebe asekerete getobonere kebe teba ngene keba asirikali ya Yesu isilu kwa jina la nani? Yesu. Kumuranje ese itu Kenya ichima chumungeta Kenya ngumarende ndoche naye nashaita maisha akwa ibiranga y'ibirunge abakenya bateberema umuntu naroyomo nashamwe nafasi agwariye se itebwene twesi twetogari inga inturense batu busubore ese ituna saa twetengiya uri abakenya babagana kyagoroko batyanga batyanga aba gusi yo twaro ge tuto wana ida twatebana tali 99% emia na wanudule kando mtu mumanda kentele kumwabari yabaraki atyanga asiyana mwari asante oyali anda boyali kubase kuwabi ya Gitenga fansi yebo atwale tenga kushibiri kwa ndipo tubana ya mwa kwana kwa niaba ya bande kushibiriwa Amos Mukaya Ubweri omwensi yeo ngetieko omwensi yeo Gitenga Mheshimiwa omwensi yeye ubasi boitanaye alipo basi asemulaba na ekoro noyo mwaka omuntu yetuma magete kato mwawo Mheshimiwa Lilian Omubi mugwada chikuri haki abaye sala ro mbayo baragu Olamada da Russia sono inde Usiacha mwaba mwamsie wewe kwa kuchuni. Mwana bado bando une bando. Utakumbuka chake kwa lakini aseme ndio kabisa. Ndio tutakuwa anaanza kupata na raia lakini asema ni kama tukani ndio watu maata njena naona kawero mtoto. Bali mwana kwa simiji shughuli kwa chiponi kadamwa watu wasokile tuwaona warabu na tendo tu akando katika uchiga za watu sabere na kusere mtu lakini wao kuchimotoa kutoka alistari. Thank you Yesu Kristo. Mwana wote yao. Asante mchana baba kwa ndembisa tunapokuwa na magana mande. Asante leta ngoro kwa Amos. Oyomo bisanga nenda kwa Amos ya assembly lakini onamo senior engineer junior yae. Omo MC Onetieko. Omo Catholic Korea parish ya Kanyimbo. Na bata kirichwa kichimbia tokula sabere nyumbeyere mochuko reta bagania bango ko baba chero. Ko batirande chikusa tombia mama. Kwa sana asante bwana kwa yari Yusuf kama MC ya chale kwa watu kwa Gitenga South Magirango na watu babarenwa lakini mna togo raiga na wanyetu atero kuna ndo kwa neke bungo kerienze umuraba na machogo mare ngama nywana muraba na machogo